Anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp jing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ hmâo mơnit mông. Kiăng đŭng mơdưr, mơtam mơtam hăng rĭm čô, kơ mơnuih ƀuôn sang Dega ta dŏ amăng tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn čar. Anŭn tơlơi anai kơmơi mơtam mơtam nanao, grŏp hrơi mông ană ƀuôn sang Dega ta. Lu mơnuih dŏ čang. Lu mơnuih dŏ tơgơ̆n, lu mơnuih dŏ čŏk hia. Samơ̆ ră anai ƀiă mơnuih đôč dŏ mă bruă. Anŭn kơmơi phrâo tơm brơi, mlam tơm brơi, mơi hmâo črông sai, ruă ruê ƀing čar tač rơngiao. Hăng tơlơi tŭm Yuan, čar Mi lĕ anŭn grup, ta Jrai lĕ mŭt grup, pôl črông sai ruă ruê. Kơ bruă hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng rơnŭk ta anai, arăng hmâo dưm brơi kơ ta laih, kơ tơlơi triă, tơlơi krŭ lŏn čar. Anŭn tơlơi krŭ lŏn čar lĕ ñu hmâo kơnăl ñu, ayŏng adơi met wa plơi pla. Sang ta pô ta mơ̆, hma ta pô mơ̆, ñu hmâo mông, hmâo hrơi, arăng dưm brơi kơ ta laih. Samơ̆ ta thâo laih arăng dưm brơi kơ ta. Djơ̆ mơ̆ ta tui sui hrơi blan arăng. Yua dah kơ bruă lŏn čar lĕ, ta ƀuh djơ̆ sa boh čar ta ôh hmâo tơlơi kơnăl. Lu čar mơkŏn. Pô mơ̆ tŭ ta lĕ sa čô pô mục sư. Ƀu djơ̆ nao hyu lĕ ha boh sang, lu sang ñu kiăng nao. Arăng kiăng mục sư kiăng čar plơi anai hyu lĕ, čar plơi adih hyu lĕ. Tơgơ̆n sa boh čar, sa boh sang anai hiư̆m pă čang. Yua anŭn hơdră ñu iâu chiến lược kơ bruă tơlơi chính trị anai tơlơi ƀuh, tơdah ta hmâo pơñen anŭn ta ƀu thâo. Ta kơ rơlĕ, lĕ luh kơ Yuan nanao yơh. Anŭn ñu kơmơi hmâo hmư̆ kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi tlaih čun. Hă anai lĕ, ƀu hmâo pô lĕ tơlơi dưi pă lĕ, tơlơi dưi kơ ană ƀuôn sang ta pô. Ñu tơlơi dưi dŏ pơ Mi, ƀu dŏ pơ Prăng ôh met wa. Mi Prăng ñu dưi kơ tơdah ih rơkâo dram gơnam ñu djru. Samơ̆ ih rơkâo hăng tơlơi ñu glăk bật đèn xanh anai. Yua kơ tơlơi bật đèn xanh ñu hmâo chiến lược kơ ană ƀuôn sang Dega lĕ rơnŭk phrâo. Ta djă phao kơtuang laih. Anai yơh. Ta blah ngă. Ta sar. Ăt ta lĕ luh Yuan ta djai yua kơ Yuan mơ̆n. Tal dua. Hiư̆m pă, tal dua. Nao hăng tơlơi đaŏ. Yuan pia tôn giáo và nhân quyền. Tal dua anai. Anai dŏ sa kơdrĕč dơ̆ng arăng tơdưm kơ ta. Samơ̆ ta thâo lĕ sa kơdrĕč arăng tơdưm kơ ta, anai kơdrĕč tal klâo anai ană ñu ƀu hmâo sui ôh. Kăn lu mông lĕ, arăng tơlơi črông sai ta. Anŭn hă anai ană ƀuôn sang Dega tui hăng ruă ruê. Lu mơnuih tui kơ ruă ruê hă anai, lu mơnuih mă dŏ tơgơ̆n, dŏ čang. Sa kiăng, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ mă bruă ƀu. Anŭn hơdră ƀu tơpul mă bruă, arăng kiăng ană ƀuôn sang Dega ta sa jơlan. Laih dơ̆ng sa bruă mă, thâo kơmpŭ dơ̆ng ta pô. Anŭn arăng thâo kơ̆t ih rơkâo arăng brơi yơh. Tơdah ih tơña phao arăng brơi phao. Tơdah ih tơña mơnuih ling kơhan arăng brơi ling kơhan. Lu hơdră arăng brơi djru. Tơdah ta thâo sa jơlan mă bruă ană ƀuôn sang Dega ta pô. Anŭn tơlơi dưi lĕ ƀu djơ̆ dưi pơ Mi, dưi Prăng ôh, tơlơi dưi lĕ dưi pơ anih lŏn čar rơngiao adih, ƀing ană ƀuôn sang ta dưi. Yua hơget hă anai arăng đề ra luật ñu iâu brơi mơnuih lŏn čar Việt Nam dân tộc tự quyết. Anŭn ta ƀuh lĕ anai ta ƀuh Yuan lah ñu kơtang, Yuan hmâo tơlơi, Yuan hmâo tơlơi dưi blah mơ̆. Yuan ñu thua thất bại laih hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Yuan ñu thua laih. Anŭn ñu kiăng ngă hă anai tơgŭ đĭ hă anai lĕ ƀu dưi. Dŏ 55 dơ̆ng. 50 năm. Anŭn kah ñu dưi mŭt tơma ƀơi tơpul mă bruă ƀơi tơgŭm dih. Laih dơ̆ng dưi prăp mĕt ling kơhan dưi blah kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Pơ ta hă anai hiư̆m pă, ta arăng yap laih, arăng hmâo pơčah ta hmâo mơ̆ng hlâo dih. Arăng kơčưm mă tŭ kơ tơlơi krŭ hăng tơlơi gêh gal tơlơi tơnap tang hăng ngă ană ƀuôn sang ta lĕ. Mă mơ̆ng 2017. Mă mơ̆ng 2017, tŏ mơ̆ng 2017 truh pơ anai dơ̆ng 2025. Lĕ truh pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă. Truh ai ñu 2027 dơ̆ng mơ̆n. 2017, 2027. Tơlơi arăng kiăng dưm pơjưh kơ tơlơi ta ƀuôn sang Dega ta, yua dah ta ƀu kiăng dŏ ôh kơ čar, ta kiăng dŏ hăng Yuan. Anŭn arăng brơi hơdră dân tộc tự quyết, ta tự quyết hiư̆m pă. Tự quyết ñu mơ̆n quyết ta kiăng dŏ hăng Yuan ta kiăng krê ta. Ta tự quyết ta pô lĕ kiăng kual hơjăn. Ta ƀu kiăng dŏ hăng ñu. Yua kơ lĕ, Ta dŏ tơ ñu đưm đă ră hlâo ta hmâo laih. Ñu iâu tự trị anŭn. Tự trị lĕ kơ tơlơi dưi mơ̆ng Yuan mơ̆n, samơ̆ ta kĕ kơ ta pô, ling kơhan ta pô, tuh jia kơ Yuan mơ̆n. Bơ ră anai kơ hơdră anai, hơdră kual hơjăn, hơjăn, Yuan lĕ iâu ly khai, ta kĕ kah hơjăn. Tơdah ta dŏ hơdip hăng Yuan, ta hmâo ƀơ̆ng Yuan, Yuan kơ lĕ, Yuan ñu mơdĕč mơdar đơi. Laih tơlơi sat ñu lu. Ñu thâo pơdjai pô anai, pơdjai pô adih. Ta lu mơnuih lĕ, ƀu tơdah ta dŏ hăng Yuan lĕ, mơi ruă ruai tăm brơi, tơdah ta dŏ hăng, tơdah ta kah dŏ Yuan, hiư̆m pă lĕ ta ƀu ƀơ̆ng, čar lĕ ta kiăng ƀu ƀơ̆ng. Anŭn lĕ čơđai. Tơdah ta ƀu ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ Yuan ta ƀu ƀơ̆ng ta mă kơ anai ƀu đai. Ih tui kơ čia, Kampuchia hmâo mơ̆n. Hàn Quốc hmâo mơ̆n, Nhật Bản hmâo mơ̆n, Mỹ hmâo mơ̆n, lăng kơ Đông Nam Á, kơ ƀơi kiăng čar ta, ta ƀu ƀơ̆ng čar anŭn. Samơ̆ lĕ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ta ƀu hmâo sĭ kiăng ñu. Tơdah ta dŏ mŭt hăng ñu ƀu hmâo pha reng mơ̆n. Ta čem rơmung mơ̆n anai tơ prŏng ñu dŏ kĕ ta dŏ mơ̆n. Hơnai ƀu ñu djai ta lu laih. Ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ta mơ̆ng hlâo dih. Ih thâo mơ̆ ñu lợi dụng nhân quyền tôn giáo anai. Djơ̆ phrâo anai ôh. Mă mơ̆ng thŭn 2001. Ñu kơ djai pô dih, mĭn sĭt kơ hĭ, hĭ ƀuăn hĭ, plei hĭ pô mơkŏn. Ih hlâo, hlâo, Phạm Minh Khải anai, Trần Đức Lương anai, ƀing ñu kơ yơh. Samơ̆ hiư̆m pih ñu lĕ pih hăn plei, mă pô mơkŏn. Mă pô mơkŏn ƀing ñu, kơ kơnai čar ñu tơña pă lĕ. Tơm dih rem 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 pih kơ kơ, ñu lĕ kâo ƀu thâo ôh bruă ñu. Anai bruă kâo phrâo laih. Dah kâo anai kâo thâo kâo mă bruă tơ ih. Lĕ lui dơ̆ng, Trần Đức Lương dơ̆ng. Mă bruă anŭn sĕ mơ̆n. Mĭn hiư̆m sĭ ƀu dưi pơdơ̆ng kơ anŭn. Plih hĭ nŏng rơmanh, anai yơh. Plih nŏng rơmanh lĕ ka ƀu dưi ôh. Lui nŏng rơmanh anŭn plih dơ̆ng Nguyễn Tấn Dũng. Ñu kơ ƀu dưi anai, tơña Nguyễn Tấn Dũng hiư̆m pă lĕ. Kơ bruă hơdră ƀuăn krong kiăng kơ blan anai, kơ tơlơi tự do nhân quyền, tự do người dân bản địa anŭn. Lĕ anŭn người sắc tộc Tây Nguyên anŭn. Hiư̆m pă ñu lĕ, anŭn ƀu djơ̆ bruă kâo ôh. Djơ̆ bruă kâo anŭn, tơ kâo, hăng kâo, kơ kâo thâo hiăp pơ ih, ñu lĕ bruă anŭn bruă ƀing ñu, bruă ñu rơkiao laih. Kâo ƀu thâo tŏ mơ̆ ră anai, bruă kâo, dah bruă kơt kâo ƀu ngă, ƀôdah hiư̆m pă anŭn, kâo chịu trách nhiệm. Anŭn yơh Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tui nanao yơh, anŭn dlông, anŭn ƀlŏr kơ ñu anŭn. Anŭn yơh ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Brơi arăng yua dah arăng mơ̆ pơčah laih, arăng pơčah ta 10 thŭn hă, ƀơi 20 thŭn. Arăng pơčah ta mơ̆ tui kơ rơwe anŭn. Mă mơ̆ng arăng tơm mă 2017, 2017. 2017 anŭn lĕ jing arăng bật đèn xanh ană brơi ƀôn sang Đêga ta, ta tui ur krao. Ta tui tố cáo, Yuan iâu tố cáo. Lĕ ta ƀu kiăng ur krao, ƀu kiăng dŏ hăng Yuan ôh. Tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anŭn truh pơ anai truh 2027 lĕ, tơdah ta ƀu hmâo đĭ biar ôh. Lĕ dơ̆ng ta ƀu prăp mĕt ôh pran jua, ta kiăng dŏ kual hơjăn. Lĕ anŭn yơh. Arăng či mjưh yơh. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu kiăng dŏ kual hơjăn ôh. Arăng yap ta lĕ či mơnuih či kiăng dŏ hăng Yuan. Anŭn arăng brơi hơdră grăp thŭn, grăp blan, arăng tơña anăn, tơña thŭn keng, tơm čô ñu krư̆. Lĕ dơ̆ng arăng kiăng hmâo rup hiư̆m pă lĕ, tơlơi čăm piêng. Ƀôdah krư̆ trai anai trai adih, ƀôdah lu bruă mơkŏn dơ̆ng. Anŭn ta sem tăng yơh ƀôn sang ah. Mi ñu hmâo hơdră. Samơ̆ ñu thâo lĕ ñu hmâo hơdră ta khŏm ngă hăng tơlơi găl. Tlaih ta pô. Ta anăm čang kơ arăng ôh. Ih ngă, yơh gum gôp hơbĭt anai hiư̆m pă, kơt dram gơnam ih rơkâo ih kơƀah, ta ih dŏ Mi mơsĕ mơ̆n, kơ hmâo dŏ tơlơi phiăn Mi. Ih kiăng nao mă bruă, ih kiăng vay vốn chính phủ. Samơ̆ tơlơi vay vốn chính phủ lĕ ñu ih khŏm hmâo kơpul 10 čô pơ anăp, ñu djŏp hmâo kơpul yơh. Anŭn arăng brơi hăng sa ih tui, mañ prăk anai, mañ phak tong, tơdŏ kơ pơmôtô gơ̆ phak tong, mañ prăk anai dih, ih tui mă. Tơdah kơ lŏt čô ih đĭ ñu brơi mă, ƀơ̆ng prăk bảo hiểm ih anŭn. Ñu brơi mă ƀu yơh. Samơ̆ đối với prăk quốc gia tăm lĕ. Tơdah ih hmâo tơpul, ñu brơi yơh. Yuan ñu prăk lãi anŭn, lãi prăk nhà nước ñu yơh. Chính phủ nhà nước, kơ tơlơi prăk, kơ tơlơi mă čan ling anŭn. Anŭn ta ră anai ta ƀuh laih, ta dŏ dŭm thŭn dơ̆ng. Tơdah ană ƀôn sang ta ƀu thâo plih ôh, mĕt wa khŏm dŏ ta ƀu thâo mgô̆ ôh, tơlơi anŭn dêh, ta či ngă lŭm čuăn nanao. Tơ kơ mơi dŏ pơ Thái anai dah mơi kiăng dŏ nhập quốc tịch Thái, nhập quốc tịch Thái anai yơh. Mơi kiăng dŏ lŏn čar, kiăng nao ƀu bruă lŏn čar Đêga ta ƀu hmâo pô hlơi ngă. Kiăng dŏ hăng Yuan. Tơ ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ dŏ pơ Mi lăm sai mơ̆. Ñu dŏ Mi nhập quốc tịch Mi ngă kơ Mi. Mă bruă kơ Mi djai hơdip pơ anŭn. Laih dơ̆ng kiăng kơnung djuai ta dơ̆ng. Lĕ lŏn ala ta dơ̆ng, khua ta pô lŏn ta hmâo ta pô. Yua hơget lĕ, mông anai ta ƀu ngă ôh. Arăng hmâo dưm laih. Hlâo dêh truh arăng dưm lu thŭn laih. Samơ̆ ta hmâo tŭ kơtưn mơ̆. Tŭ năm ak mơ̆ Yuan, hiư̆m pă lĕ. Anŭn mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp.